Azul. Azul, azul, aql-aɣ srid akini n tṣebḥit, ara wen-id-nawi akka deg unnar n Polyvalent, stade Polyvalent, neɣ stade yettabaɛen lycée Ɛmiruc, tura yeqqel c'est une structure n sport, akka d-tettwalim, dakini yella stade de foot, yella wayeḍ le hand, akka d-tettwalim dakini, aṭas i d-yettruḥun kul ṣṣbeḥ ar dakini bac ad xedmen footing, aṭas n lɣaci i d-yettruḥun, ttruḥun-d ilemẓiyen, akken d-ttruḥun diɣenni wid meqqren, wa ixeddem le sport, yettprépari iman-is i les compétitions d wayen nniḍen. Ma d wiyiḍ xeddmen imahat le footing ɣef tezmert-nsen, bac ad ḥarben tazmert-nsen. Donc, voilà, aql-aɣ srid, nwala-d aṭas i d-yettruḥun ar dakini. Akka tettwalim ssaɛa, tzerfet-iyi ad waliɣ acḥal tsaɛet akkagi tura, ɣer 7 normalement. Voilà. Attan d 7, justement d 7 tṣebḥit. Aṭas n wid i d-yettruḥun ar dakini, xeddmen le sport. Llan wid ileɛben une partie de foot, dihina, akka tettwalim. Voilà. Wala drus n wid i d-ikecmen yid-neɣ, ulac, akkagi tura. Voilà, il y a une partie de foot dihina. Tandis que wiyiḍ ddawaren. Ddawaren. Ma d nekk qqimeɣ dakini. Akka tettwalim, qqimeɣ aqerruy-is bac ad wen-id-fkeɣ srid akini i d-tettwalim. Dihina, akka tettwalim ar dihina, llan wid yettezzin, teḥbes la caméra ɛni. Ur ẓriɣ ayen akka teḥbes la caméra. Non. Voilà. Llan wid yettezzin. Voilà. Tettwalim. Llan wid yettezzin akka dihina. Donc, ma wiyiḍ, il y a une partie de foot dihina. Ileɛben warrac-nni imecṭaḥ. Srid i tṣebḥit, yebbuḥra lḥal akka cwiya. Donc, d ayen i ɣ-yeǧǧan nruḥ-d ar dakini. Voilà, akken teẓram le bureau fédéral iḍelli, nnan-ak, yebɣa ad yexdem une assemblée générale extraordinaire bac ad yefru tamsalt n championnat. Waqila les statuts ur semmḥen ara ad yexdem ayakini. Ilaq d netta ara yeṭṭfen la décision, ulac tarewla deg-s, balak ur d-tili ara l'assemblée générale akini, ur ttsemmiḥ ara ddewla, amek ara tt-xedmen, ur neẓri ara ar tura, ɛla ḥsab ayen d-wwin di tɣamsa di tṣebḥit akini, nnan-ak, il n'est pas statutaire. Voilà. Donc, akka d-tettwalim, aṭas i d-yettruḥun ar dakini, xeddmen le sport, ddawaren. Ah, muqlet, muqlet. Wa kunni, ça peut vous encourager ad d-truḥem, ad twalim akkagi, ad txedmem le sport imahat. Voilà. D aya wen-id-iniɣ kan. Ad wen-iniɣ ad nuɣal akka d asawen, surfet-iyi, ad nuɣal akka d asawen ɣer les directs-nneɣ n tṣebḥit, akked yeɛni deg imekwan yemxalafen nniḍen, ma tebɣam ad d-tesɣimam yid-neɣ. Alors, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ar tufat.